Akashvani Kohima küpüghü ini akimi kümtsü lau velavi. Avelau ai kütü heo thupishe shighipungu shi akilono, ni sümu küpüghü huthuani. Asütsa kithe, toino awimno piani. Atughushi ishi sütsa kithe akütsüla tsaqo paghi pitsüni. Eastern Nagaland People's Organization no ye, wochekeu Lok Sabha kikishelo, kutbo munike Election Commission of India lau akiye shiluani. Chief Justice of India, Justice D.Y. Chandrachud ye, criminal justice system lo akikili süghü linike ghenguno akhoto shi technology pepmhel masa keu mije tsani. Eno National Assessment and Accreditation Council peer team no ye atsala küthü ghenguno Nagaland University assessment ghenguno huju ani. Itheye asütsa kitheqo küpatsü ghi pitsüni. Eastern Nagaland People's Organization no ye Lok Sabha kikishelo kutbo munike khaktha luve akeu Election Commission of India no lau akiye shiluva. Ampe hipau lusakhi atsala 19 lo khaktha nepa lulukeu tiye Frontier Nagaland pulo tsümo kekutho Central eno State akikisheqo lo kutbo munike khaktha shipepa akeu lo puthugho ani kepi yakhülani. Akikishelo kutbo munike khaktha lupepa akeu lo nti thelu tsükepu kumo kepi keu ghengu hiye Eastern Nagaland lo xükamiu akükümsü eno laju kibe kepi eno achipiu hipaqo khu akeu ye ghoshika yepeka bocho dolono kepi akiye lono yakhülani. Nagaland Pradesh Congress Committee no ghi sakphu tsüghi ENPO nono khu akeu ye achipi kepi eno India yepeka no pelo ENPO nono khu akeu lo pulo tsüpeni kepi tolani. Ighono New Delhi lo CBI tsala ikhilu akeu kikimelo Mku D.P. Kohli Memorial Lecture lo atsa pito lo akelo Chief Justice of India Justice D.Y. Chandrachud no pikeu ye criminal justice system lo akikili süghü linike ghenguno technology akhoto shi pepmhel masa keu mije phetsü. Ado agholo ki hipau lo akhoto shi akeu ye CBI proceedings qo lo kusho kütsü eno avihu küghüzü akeqo kimchi phiano technology aktheqo vecheu kumnu mono küpüghü masa keu pitsü. Criminal justice system lo stakeholders qo dolo kütsü kimeno mlahu masa keu ghi küsajelu. Aküpüghü hipau lono CBI officers qo lau Chief Justice of India vecheu President's Police Medals eno Police Medals sakhü tsükeu ghi shilu. National Assessment and Accreditation Council peer team no ye atsala küthü ghenguno Nagaland University huju ighani amqo hipau lo aktsü shi akeu no former Vice Chancellor Cotton University eno pagholo agha khulo akphiki kütü talono kihim pemqo ighinano ighilva. Nagaland University kholo campus akeqo tiye Lumami, Kohima, Medziphema eno Dimapur a hipaqo cheju anani. Amqo hipau no assessment luveke thiu, university wu academic eno administrative qo kiu gho launo azüu hau nani keno yekipde tsünani. Nongu no Akashvani Kohima lono asütsa kithe sighi akeu inilo ani. Asütsa kithe hipaqo itaghi News on Air app eno YouTube channel AIR News Kohima lono chulikthel nani. Ighono Raj Bhavan Kohima lono Odisha State Foundation tsala ikhilva. Ang La Ganesan no aküpüghü hipau lo atsa pito lo akelo Odisha miqo no kiu kiu tuqu dolo mu aghithi simono khiche keu eno aghakhu hipau ghenguno alaghi thoka jeli lono imasüpa keu pipto tsülu. Nagaland on eno Odisha ye akütü talo aghi pinamu akükümsü ye kupunu khoi kha keu pitsü. Nagaland lo Odisha mi khüsüphe akeqono pano yeghi lono puto sü kha ghinamu apo asü khua ye pheve mono khikmepe akeu ghenguno ang ye akishe tsülu. Nagaland lo meshomeghi eno akhua ye jeli akeu lo akimchi shi Odisha miqo ghi imasülo akeu pipto tsülu. Eno ado kivi hipaqo lo ithikpha lini shikeu akükümsü sasülu masa kepi küsajelu. Indian Army wu Assam Regiment lo akimchimi Subedar Thansia khu akümla lono akhulo khiva keno tügha khani tsala lono apunu mpe 200 shi akelono aküxü kühava. Defence PRO vecheu yakhila sütsa lono pikeu ye Thansia khu apunu gha ye Mizoram keno Kohima ghishi eno Jessami lo 1st Assam Regiment pu keu lo pano akimchi shi shikhe puku tsükeu ye India wu military khile lo khilemu puha monani kepi pütsü. Subedar Thansia no akümla lono akhulo khive namu pa ye aghakhu eno aqoho ghenguno püghü kiphe küpüghü jeli kutomo lo aküxü tsü no mlasü ighi eno kichekipe küxü xüsü ighi kepi yekhila tsüani. Senior Information Service Officer Shepali B Sharam ye ighinano Press Information Bureau lo Principal Director General lakhi peluva Manish Desai khu apunu mpeno kihikitha pa keu doto vekeu vecheo akümla lono akhulokhiva keno pa thelu lo 19 mpe lojiu IIS officer Sharan no alakhi hipau peluva. Oil Marketing Companies vecheo aghakhu lo ahu 19 commercial LPG cylinders amepiqhiva tsa. Amepiqhive tsa keu ye ghika 30 eno 32 dolo eno hiye naghi ghina kütüta lo kighi ani. Ishi sakte pisha khave ghi aktsüla tsa itaghi pidetsüni. Eastern Nagaland People's Organization no ye wochekeu Lok Sabha kikushi lo kutbo moni ke East Election Commission of India lau akiye shilu ani. Chief Justice of India Justice D.Y. Chandrachud ye criminal justice system lo akikili sighil nike ghenguno akhoto shi technology pephimel masa keu mije ani. Eno National Assessment and Accreditation Council peer team no ye atsala küthü ghenguno Nagaland University Assessment ghenguno khuju ani. Ishi ghenguno asa kithe hipau do. Ithe hiye nonguno vikhili launo tikhilimle phekeu chulu nani.